lamajiphutha niwabonayo anisayi kuphinda niwabone. Kodwa kuke kwakho ixesha apho baye bavaleleka khona. Bangathi bavalelekile wathetha uFaro plus nomkhosi wakhe esithi bavalelekile njengoba bevalelekile ithetha ukuthi kuphelile ngabo. Ithi iBhayibhile bajikeleza besehla benyuka entlango. Ngeli xesha bajikeleza behla benyuka bevalelwa intlango, uFaro nezisebenzi zakhe babecelebrate besithi kuphelile ngabo bantu. Kanti akayiqondanga uFaro ukuthi uhambo luselude. Babesoshumayela kule ndawo. Bakhona abantu namhlanje uSathane abavaleleyo, akhona amakholwa uSathane abawavalele. Kwathe kwahlekwa ngabantu kusithwa luphelile uhambo lwabo, intlango ibavalele. Kodwa namhlanje sothetha uhambo lisaqhubeka. Amajiphutha niwabonileyo ngeze niphinde niwabone. Ngoba sothi Faro khulula abantu bakaThixo. Oh Jesus, hallelujah. Sizothi Faro khulula abantu bakaThixo. Oh yes Lord. Nobana bebekudala bejikeleza intlango, kudala bevalelekile intlango, kudala bebalele ixesha intlango, kudala beyintohlekisa intlango. Kodwa namhlanje sizothi uhambo lisaqhubeka. uJehova uzofumana ukuphakanyiswa. Jesus. Funda verse 3. Verse number 3. Hallelujah. Uyakuthi uFaro intlango abantu abavaleleke kuyo. Asiyazi intlango uSathane bekuvalele kuyo. Asiyazi intlango inendawo ukudala ulila kuyo. Usithi Thixo ndizawudlula kanjani? Jehova ndingene kanjani kwi-situation enjena? Hayi bilixesha leqhinga likaThixo. Iqhinga likaThixo lifani neqhinga labantu. Uyakwazi umntu abeyintohlekisa kuthi wayevutha wayethandaza izinto senzeka. Kodwa sibone kwentlango, intlango yomaphetyaphetye, kodwa intlango ilungiselela abantu bohambo. Hallelujah. Kunjalo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Intlango ilungiselela abantu bohambo. Akakwazi uThixo uthatha igwala, alithatha igwala ayolibeka entlango. Kodwa ngexesha lentlango uJehova uthatha abathambileyo abeyintohlekisa amadoda. Ngexesha lentlango uJehova uthatha abagorha. Intlango yamaphetyaphetye kodwa yeyamagorha. Jesus. Hallelujah. Thank you Lord. Uthe bazawucinga uFaro ukuthi uIsrayeli onyana bakaIsrayeli bavalelekile kuba besehla benyuka kule ntlango bengabona indawo yaphuma bavalelekile. Kanti uJehova wenza icebo amadoda uthi umkhosi kaFaro nezisebenzi zawo uzokwazi ukuthi ndikuyehova. Khona abantu abazophakanyiswa nguThixo ezakhutshwa entlango ukuze uYehova azokwazi ukuphakanyiswa. Hallelujah. Uthi uzocinga uba bayazilazila. Xa babona bezilazile entlango uzocinga uba uFaro kuphelile ngabo. Xa babona bezilazile, xa babona bethandaza, bephelelwa ngamadla othandaza, uzocinga uba uFaro kuphelile ngabo. Xa babona bejikelwa kungasekho ama-intercessor amenabo, uzocinga uba uFaro kuphelile ngabo. Kanti hayi madoda uyazilazila. Singabantu bozilazila madoda. Phakathi ekuzilasileni siyolanda ubungqina khona. Phakathi ekuzilasileni kulapho siyothatha amandla khona. Uzocinga uba uFaro kuphelile ngabo bantu. Kanti ayikhona kule ndawo yentlango. Tizophakanyiswa yena uFaro nomkhosi wakhe bazokwazi ukuthi mina Yehova ndikuyehova uThixo. Jesus. Kunjalo tata. Dazi namhlanje umuntu osolayo, dazi namhlanje umuntu okhalayo, othi ngiyazilazila, ubomi bami uyazilazila. Abantu bathe babise nalo Thixo wami, bathi uphi uThixo wakhe into kazinjena. Kuthena bangathandaza abe kwintlangwe enjena, kuthena ngumuntu othandaza kangaka kwintlangwe enjena. Hayi madoda usazilazila, siyazilazila.
amadoda eBhayibhileni anisongoba ngoDaniyeli avunelwa ngelinye ilanga bajulwa kwidike okanye bajulwa kumathi wangonyama